Jüri, ma leidsin veel lõiku ka 1620. Vahetuse vanem peab eelkõige olema rahulik. Väga, väga, väga rahulik. Ja kuldse närviga. Ja seda tarvuti näidab, et seda on 1000. Seda ei ole mitte kuskil 1000. Meil on viimane materjal. Ai, seal on veel. Ükski päev ei ole ühesugune. Et kõik päevad on erinevad, et sul ei saa selle tööga nagu iga hakata. Tööröövikud. Pühapäeval kell veerand 12 Eesti Televisioonis.